Lapen ke Nagaland pen kevang a-Naga atum, halatum ke Sixth Schedule kalilo. Sitame nelitum dak Karbi Anglong Sixth Schedule alongle kosonsi nangkenam aretlo? Komatlo kechokche ke? Alanglitum ke la Nagaland border Chotolengrim along ke hem chardon chardon si chekim aretlo. Kopi pulo latum ke? Matlo kechokche ke? Kechokche pute itum Karbi si kechokche, Karbi matlo? Karbi pulo nangte Mondol, SK, ARO lapen ke council along ilitum kepanghoi, ser anghoi kangni atum si kechokche, neli pudak ke. Lake ning choi nangne. Lason thaksi ilitum Meghalaya border, Meghalaya border seta pani si Orwell Timung nangkechilang. Thiet pen 10 lakhs pilo statue kimbo pulo pangsamri, pi pulo lake? Ilitum lale kenai kali mati, permanent solution si kenai mati. Aningkan seta Mukroh along ta Bidya Sing Lekthe ta thiyelo. Hala aphan council pen 5 lakhs piloklo, alam pangsamrilo. Akumlin malai pilo pangsamrilo. La choda kali, inter district, hala abang inter state lo, inter district. Itum inter district abang ke ilitum langonang, Hojai district, lapen ke Golaghat district, lapu pen Nagaon district. Ilitum inter district ta ilitum demarcation ateng masi itum klem nangpo. Lalo, lapen influx abang ke ilitum kopi pusi khang khedetlo, pi pusi chirok dokdetlo. Influx abang ke ilitum number one khang vek nangji. Neli kaita puverlo, Diphu along. Neli Diphu ma, Diphu si dobom non mat ke. Neli mek prang daklo pulo tangte Diphu town. Diphu town neli mek prang daklo Hanuman Mondir pen, Hanuman Mondir pen railway station an ke adap 5 baji pen 10 baji apor, adnar 10 baji apor an ke Karbi inut alang apor ave. Hoda. Liver punon kaduk meno bangsi klemlaplo. Ave, Karbi masi ave. Laso ta kalilang. All Assam, all Assam abang ke lakhs, lakhs eviction bomlo non Muslim aphan. Laso Muslim ke konatlo kevang ke? Karbi Anglong si kevang. Arnisi along 100 amonit sose influx train pen nangkesun. Diphu railway station. Lason thaksi khutkhut ti lasonlo. All Assam lakhs, lakhs alongle abang ke eviction thek pulo tangte, pi pusi Karbi Anglong alongle eviction sejetlo? Along along. Ahoklo netum PGR, VGR aphan eviction non ma hem rit patong lap nangji pu pupe netum. Same council pen kopisi keklem un angdeng an ma keklem bomnon. Netum kachiningri abang ke. Nelitum kachiningri abang ke. Non ladak PGR, VGR along longle patta ave. Ladak PGR, VGR along doprong atum an ke longle patta ave. Tangte pi pusi trading license dokoklo? Longle patta jongsi ave pote trading license ke avedet nangpo. Lapen ke pi pusi voter right pirelo atum aphan? Voter right konat ajakong si voter right pilo? Lasi neli kachiningri kangtung. Na neli kachiningri kangtung abang ke neli lake pu kali. Nanglitum ta kaita ningjever alamlo. 1951 aphi kevang, 1952 aphi atum aphan ke ladak abang ke land right pen chenglok patta an ta ingthan lapo pusi nanglitum kaningje te. Tangte konatlo patta pini an ta la ilitum patta abang pi pusi ingthan helo, pi pusi non an ta patta pibomlo? Laso patta abang ke nangtum review kori thusi, lahai patta abang 1951 an kevang amonit kalima kalang abang ke nanglitum ladak abang ke verification pamesi alanglitum aphan verify nangpo. Neli inut Lipson Kro, neli Hidipi, Bokoram Timung amekar. Neli longle pini arni an ta nephu, nephi, nephusar, nepo, ne, non an ta nehem longle patta avelang. Sitame atumi pini ladak chana chiorchot, kopine ajui chiorchot atum patumi di kevang atum ke longle chenampo, hem chardon chardon chikim, konat penlo latum ke? Matlo kechokche ke? Itum Karbi si kechokche. Lasi itum Karbi si kechokche. Apotsi chipak keng nangpo lahai abang ke. Neli kachiningri kangtung abang ke. La choda kalilang. Neli kipu kangtung abang ke ilitum aphan social media pen nangkether nangkehap, lapen ke nelitum aphan law and order atum aphan nangtoisi, labangso akachesong pangtonnoi pusi patumi het ta nelitum aphan magistrate atum aphan nangtoi paksi pavanglo. Office tame nelitum ke kopilo? Nelitum ke hilik aman pensi kachesong ma, mate nelitum pilo arlo kedo ma? Nelitum aphan nangther nanghap nangne. Nanglitum vangnon, nangchingkinon. Nanglitum song throk, Hille Kaman Kot atum aphan isi nangtum aphan. Latum aphan isi nangtum chingkihai pute nelitum aphan pi chingkihai detlo. Nelitum ke nopak ta ave, thang ta ave. Nelitum ke cho ta choche, jun ta junche. Vang ra nangchingkinon ladak. Nelitum ke ready lo, chingki nang. Chepakeng nang masi vangoi pulo. Nelitum akemang lalo. Lasi ilitum 2011 aningkan Supreme Court pen ta kehaitang. All India PGR VGR ke eviction lap nangji pusi Supreme Court pen ta kehaitang. Jagpal Singh si hadak Supreme Court along kachethan tanglo. Supreme Court kachethan tanglo, Supreme Court pensi order dotanglo, All India ta eviction nangji puke. Lapen ke ilitum langmang. Page number 15 along nanglitum langlo. Page number 15 Council Court along ta toktanglo. Longle ta jor longle. Non-tribal aphan. Lapen ke non-tribal to non-tribal hian ta jor longle. Oh, lapen ke lease ta pi longle pu dak ke tokdaklo. Page number 15 alongsi. Lasi ilitum abang. Jongsi bang akhei atum ta Karbi Anglong dodelo pute, laso alongle abang ke council aphan gift pidun nangkokpo. Lahenlo. Lapen ke bang akhei atum aphan jongsi ladak pachoklem pachodam ajakong pi pute executive committee along council along cheparai nangji pusi hadak page number 15 along masi tokdaklo. Tangte kopi apotlo don abang ke. Lahai abang ilitum cherok tok pen klemkle pulote ilitum alongle phelang ke kevirlo. Non ove ko-an lo kachesong nanglang, labangsi neli kepachini kangtunglo. Oh. Lapen ke PGR, VGR along ta 5 crores ose dak ta construction aphan, fencing kangkai aphan ta dak ta construction pelo, tender pi-etlo dak ta. Tender pi-et pen aphi laso tender abang cancel thuplotsi, o nangtum ke sub judice dokok puko. Sub judice dokok to chok lata, thik ase, netum kroilo de. Sub judice dokok pata. Sitame PGR, VGR alongle arlo private lapen ke council pen tame alanglitum private atum ta hem chardon chardon chikimbom, pi apotlo lake. Dak ke sub judice dokok pulo tangte monit ta dolonglelo kalima, dei. Sub judice dokok pune monit dolonglelo. Mayok alu longlelo mati. Te nonke hem chardonsi bang chikimbom ke pi apotlo. Netum kachesong atumsi kechokche ma, mane nangtum council atumsi kechokche ma, labang chematha ma katha. Lasi ne puverlo, itum Karbi hian kechokche ta Karbi. Apotsi itum Karbi hian chepakeng nang. Ning choi nangne. Ne madu arleng kethe aphan ta ne sorsa ingtungte. Oh, chingki nang vang-o. Nangtum council pen representative ta nangchetoinoi, vang-o, chingkinoi. Nangtum ta vang-o, nangtum ta MLA, MP, MAC ta vang-o, dak-o chingki nang. Itum pudai ma ke. Athe non itum dak pini arni sungdet an ta imethang Karbi pu ning chethe, DC ta. DC ta nangning on ari ne.